ngày đi, bàm bì cát khải chạy chnam chlâu trái xa, bút xa khải bì bón bàm rồi hốc xa bàm, trái nửa thang ngày sọc tí bàm bầy khai mê xa, chnam bì bón mập hầy bì. កិត្តិកម្មថ្ងៃនេះមហាកតនឹងសាលាបាលីដែលមានទទឹង18ម៉ែត្របណ្ដោយ50ម៉ែត្រចែកជា15បន្ទប់នោះកំពុងតែប្រក់ដំបូលនិងសាងសង់ពីដានបញ្ចប់នាពេលខាងមុខនេះជាស្ថាពរហើយរីឯសម្ភារៈដែលនៅខ្វះខាតចំពោះមុខនោះបន្ទប់ជាន់ទី2ចុងក្រោយបង្អស់នៅសល់ចំនួន6បន្ទប់ក្នុងបន្ទប់នីមួយៗ មាន ទទឹង 7 ម៉ែត្របណ្ដោយ 10 ម៉ែត្រមួយបន្ទប់ថ្លៃ 12,000 ដុល្លារ បើញោមយុទ្ធធរចង់ចូលជាសមាគមគ្នា 20 នាក់នោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 600 ដុល្លារ បើចូលជាសមាគមគ្នា 100 នាក់វិញនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 120 ដុល្លារ ពីដានមហាកតនេះ1ម៉ែត្រការ៉េថ្លៃ12ដុល្លាររបងវត្តនៅផ្នែកខាងជើងនៅសល់ចំនួន38ប្លង់ក្នុង1ប្លង់មានទទឹង3ម៉ែត្រកម្ពស់3ម៉ែត្រ1ប្លង់ថ្លៃ800ដុល្លារបើចូលជាសមាគមគ្នា4នាក់នោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 200 ដុល្លាររាល់សំណងនិងសមិទ្ធផលខាងលើនេះបើញោមមានលទ្ធផលស្ដាប់ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះនោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចភ្ជាប់និស័យក្នុងការកសាងនេះបានតាមសទ្ធាជ្រះថ្លាពុំមានកំណត់ឡើយទំនាក់ទំនងមកគណៈកម្មការសាងសង់ ហ៊ុកសបនិង560ឬ015 560 និង560 012 560និង560ឬ015 660និង560ឬសូមអរព្រះគុណ Nâng sông ở cồn Vì bút thật xa xa nạ mần đồ Vót rộp bèng chục xó xó mùi rồi bạm bấy Sông chùn Cá mà vị thịp sai xâm lệnh Bẹt bút thật xa xa nạ កម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាបាននាំមកនៅនីតិសិក្សាគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនិងអត្ថកថាខ្មែរតាមច្បាប់ដើមនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះគឺជានីតិមួយក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនា តាមតាមរយៈវិទ្យុជាតិនគរភ្នំខេត្តសៀមរាបចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃនិងវិទ្យុកល្យាណមិត្តត្រង់បាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ព្រឹកព្រលឹមរៀងរាល់ថ្ងៃ ពីនេះពុទ្ធបរិស័ទក៏អាចទស្សនាកម្មសាស្ត្រនៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មានសង្គម Facebook ឬ YouTube ដែលមានអាស័យដ្ឋានព្រះអតមកិច្ច Novandi រយៈពេល 1 ម៉ោង 1 ម៉ោង ជារៀងរាល់ថ្ងៃ កម្រងខ្សែសំឡេង MP3 ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះជាសំឡេងព្រះធម៌ព្រះវិន័យដែលបានចុះបញ្ជីការ នៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាផ្លូវការ ទូលព្រះមង្គល
ូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំង3គឺព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជួនរួមជាតិញាតិប្រធរខ្មែរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអារាធនាយាងនិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដាននៅកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនានៃទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរដែលមានចាក់ផ្សាយប្រគេនជូនជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅលេខ371អធិបាទសង្យុត្តទី7បាវាលវៈទី1លេខគៀប431អត្ថកថាអបារសូត្រទី1សមាធិដែលអាស្រ័យឆន្ទៈប្រព្រឹត្តទៅឈ្មោះថាឆន្ទៈសមាធិពួកសង្ខារដែលជាប្រធានឈ្មោះថាបធានសង្ខារពាក្យថាសមណ្ណកតាំងគឺចូលដល់ដោយធម៌ទាំងនោះឈ្មោះថាអធិបាទព្រោះជាបាទរបស់រិទ្ធឬបាទដែលជារិទ្ធសំបីក្នុងពាក្យដែលសកកទំនងនេះឯងនេះជាសេចក្តីសង្ខេបក្នុងអធិបាទសង្យុត្តនេះចំណាយសេចក្តីពុស្តាមករួចហើយក្នុងអធិបាទទេវិភាកចំណាយក្នុងសេចក្តីអធិបាទតសង្យុត្តនោះលោកក៏បានសម្ដែងទុកហើយក្នុងវិសុទ្ធិមគ្គក្នុងមគ្គសង្យុត្តពុជាង្គសង្យុត្តសតបឋានសង្យុត្តនិងអធិបាទសង្យុត្តនេះក៏យ៉ាងនោះគឺជាបរិឆេទដូចគ្នាដោយពិតចប់អត្ថកថាអបារសូត្រទី1អនុមោទនីតពលេខ372ក្នុងអត្ថកថាភាគទី37លេខគៀប437អត្ថកថាសមតសូត្រទី6ពាក្យថាសមតាំងអធិងគឺអរហត្តផលនោះឯងក៏ឯក្នុង9សូត្រតាំងពីដើមមកព្រះអង្គបានត្រាស់តែអធិបាទដែលមានវិវត្តដាក់ជាបាទប៉ុណ្ណោះចប់អត្ថកថាសមតសូត្រទី6អនុមោទនីលេខគៀប446អត្ថកថាចេតយសូត្រទី10ពាក្យថានិស័យតតាំងគឺសំដៅយកកំណាត់ស្បែកលេខគៀប447លោកហៅថាវត្តដែលសាងទុកត្រង់ជាទីស្ថានរបស់ឧទិននិយៈថាឧទិននិចេតីសំបីក្នុងគោតមកៈចេតីជាដើមក៏នៃដូចគ្នានេះឯងពាក្យថាភាវិតាគឺដែលចម្រើនហើយពាក្យថាពហុលៃកតាគឺដែលធ្វើរឿយរឿយទៅពាក្យថាធ្វើឲ្យដូចជាយានគឺធ្វើឲ្យដូចយានតែទឹមគោទុកត្រង់នឹមហើយតពលេខ373ពាក្យថាធ្វើឲ្យជាទីតាំងគឺធ្វើឲ្យដូចជាវត្ថុព្រោះអត្ថាជាទីតាំងពាក្យថាឲ្យជំនាញហើយគឺដែលរឹងមាំក្រៃលែងពាក្យថាដែលសន្សំហើយបានដល់សន្សំទុកគ្រប់ដោយគ្រប់ផ្នែកគឺដែលចម្រើនល្អហើយពាក្យថាដែលប្រារព្ធល្អហើយគឺដែលប្រាំទុកហើយយ៉ាងល្អកាលត្រាស់ដោយមិនប្រកាសច្បាស់យ៉ាងនេះហើយកាលនឹងទ្រង់សម្ដែងឲ្យប្រកាសច្បាស់ទៀតទើបត្រាស់ពាក្យថាតថាកតាសៈខោដូច្នេះជាដើមមួយទៀតក្នុងពាក្យទាំងនោះពាក្យថាកប្បៈសំដៅយកអាយុកាប់កំណត់អាយុក្នុងកាលនោះយ៉ាងណាជាប្រមាណអាយុរបស់ពួកមនុស្សបុគ្គលក៏បីធ្វើប្រមាណអាយុនោះឲ្យបរិបូរតាំងនៅពាក្យថាកប៉ាវៈសេសាំងប្រែថាជាងមួយអាយុកាប់គឺឬលើស100ឆ្នាំដែលត្រាស់ថាកប៉ាឬលើសកប៉ាចំណែកព្រះមហាសេវថេរៈពោលថាសម្រាប់ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយរមែងមិនមានការគំរាមក្នុងវត្ថុដែលប្រព្រឹត្តទៅមិនបានក៏ដោយការទ្រង់គ្រប់សង្កត់វេទនាដែលទៀបនឹងអស់ប្រជជនដែលកើតឡើងក្នុងវេលវៈក្រៀម10ខែនោះឯងយ៉ាងណាក៏ដូច្នោះការទ្រង់ចូលទពលេខ374សមាបត្តិនោះរឿយរឿយក៏បីគ្រប់សង្កត់បាន10ខែ10ខែក៏នឹងក៏បីទ្រង់តាំងនៅបានដរាបអស់ផ
phát ra cáp này ảnh. Xua thay cho hai đôi bà đầy tớp rung mặt tăng nơi đó. Sẽ thả, đại chứ mô thả bà sở rầy ra. Đại chứa ủ bà tân là cả trái chủ đề tương lai. Miên bà toàn bà chế đám là cớp sẵn có thò mà đá. Bà bút tương lai mà toàn đò phiếp chế đẹp miên bà toàn bà chế đám lời. Có đồ máy bà đầy nhập viện khá nông chậm nay. Bà chân đồng viên dụng tì bàm khá nông về liệt đại trung. Chia tì sở lãnh chế tì rịt rơi được bỏ chân chậm nột trả nột ánh. Tại ca bụi bà đầy mà hát xả vạ nẹ chia bụt thiên đục bụt. Bà đầy nhập viện hỏi có đồ máy chia sở đầy ra. Đại trời tăng nợ ái cáo. Đối đồng cột trừ rứ miên bị khổ cầm lọc. Nâng xa mà này hải hòm khá. Bọn tốt bị đốt con đồng trấu. Đo phía trên đẹp đá có bảy trấu chậm ọ lọ lời. Bà mạt. Mớ người thả áo bò lịch sạch bụ bụt thẹ. Bụ bụt bụ đồ chân ô. Tớ bà ông bằng tặng nợ. Tại cao trác bị đồ chân này hơi. Mìa nô cổ bình chật. Biết tha ả dụ cạp này ái lô bán cầm nọt. Tốt không ăn thả cả thả hơi. Lấy kia buôn rối sai sắp làm bấy biết thả tăng nốt. Rồng biết thả dạy thả tăng mì rể nẹ. Bà rây dân thay tác chật tàu. Tổng bó lấy bấy rối chật sắp rám. Trâm tay chia biết cho một chiếc châu tục. À thì bái thạp và thôi chôn đỏ tây nà nà. Đá trời mì bẩn đỏ chật cứ. Trời mì cổng sẵn còn chật thái bần có bấy chạc lúc. Á chạc lúc bán giảng ná. Bà thay ra có bần ai chạc lúc giảng độc đài. Bất mềm mía rồi mấy bần đá chất nét đáy. Mần tôn lê vô bà lạc đọc bí giáng bàn ọ. Chầm nay bà thay ra mần tôn lê vô bà lạc bốn giảng bàn. Bố được chân ông mía tư tư bần đá chất rồi bỏ lúc bàn. Xua tha có cá mía nụ nâng thua ca bần đá chất rồi mến. Thua ở vầy chói tha rồi mến. Xâm đáy rù bà rõm đại cua khlạch. Khla áo lư à rõm cứ xâm lấy khla. Bọn tốt bị đốt sát tặng lại bàn khởi rút. Nô, rư bàn lư xâm lấy đồ khái của cháu sạch tệ cát vừa một láng. Vì lúc đây châu mòn, hái chỉ đọc bách bê đô mà đọc bọt sát tặng nô. Sát tặng nô có chô sẵn thộp tá miền đi. Ai lúc đây châu được khởi đồng mòn đọc bọt bật thể ra đại rứ. Mía xâm đây à rõm. Đã khai bật thể ra bàn khởi à rõm nô. Có mật đăng phần lưu, nấy nịp mật bác viên bật phía trung đăng, nụ ai trác to bầy đón, đạm bay ở vầy, đạm bay trung thơ, ỏi sọc, thu sảo, đòi cá lưu cầm hốc làng thà, nế chìa cà thơ mật lõ rộ bọc. Tụ bó lấy bê đôi chất sắp ra mũi, nè, nế chìa cầm hốc rộ bọc nè, cá bật thay ra tu đồng vó kháng krói thà. Bỏ bất bỏ ổng đó chậm ràn sông bà đẹp miên bà đẹp phía trung cùng nơi. Lấy cái niếp buôn rối hà sở phí khả nông biết thà mía miên chật bạp ní. Chúng mô thả mía bà rút và gọp sát tốt khả nông sạch đấy. Vì niếp ổng xa lạp biết thà nẹ miên chật bạp chỉ biết chấp ra chùm nốt miên lục ai. Có miên nốt bà rút và gọp đòi ba bà thoát tư bà hào thá nẹ miên chật bạp sông bay biết thà căn là hạng. Mai ăn đặc cá, nẹ thua tì bẩm phật, nẹ mũi chê bùi bùng nẹ bảo mạt. Có sót tay chỉ chmua rồi bỏ mía nụ ai. Bịa tha bè đọc biên bạc phía bản trá. Bè đọc rạc nê cư không sắp đá tì bạc bầy. Này ca xâm rách sẽ đầy trạc đằng bốm. Rồi bỏ bè đọc biên bạc phía. Mía nị ai bản mộc. Chết cô bù tì bạc nụ ai. Tù tha bỏ phất bè đọc biên bạc phía. Bà ông bàn trông bẩm bình ba rồi mầy mộc. Làm bây bạc giáo chàng nà. Có bà ông trông bàn xâm rách bà giáo chàng nụ hơi. Trông chạc lúc sắp bà nhu thị nhiên hơi. Bà ông ảnh tù tư không lúc. Rốt bà giáo cho vầy tiết. Hái bàn ông vó đôi không thay ní ảnh thà. Bà phất bà ông đó chẳng rách ảnh lời đi. Sốm bà miên bà phía bà rách nợ biên cho. Sốm bà sụ cốt bà rách nợ biên cho. Tông bó lấy bày đôi chất sắp rạm phì. Bà vã là vẹt tì mùi. Bà rách nợ miên bà phía bàn trách bà đi sai tư dầm phù mía. Nước dị đàm thà nẹ ta vẹ hăng. Mía xâm đại dô bà rách đồng rạc nốt tớ phù phía thà. Bà phất bà ông đó chẳng rách. Bà đồng miên bà phía bàn trách. Bà đồng rạc nít tục hai nụ ai đồ chí này chỉ đàm. Rộng bó tàng nô phía thà nẹ viền với xâm náy đồ nẹ chí liếc. Đói ổng nạch mẹ. Nẹ bàn tổ tù ca này nóm. Nâng nẹ khliều khá có giang nụ ai. Phía thà chia bà hù sâu cứ. Chúng mô thà chia bà hù sâu bố. Khi bàn sẽ đáp đói ổng nạch bấy đọc bây. Bốc chả. Chúng mô thà nẹ trung thò có bố.
nâng trông thò nộp ai mà giang tiết có bây khơi sẽ đây không biết thả nẹ trô trông thò đi giang lịch hạ chưa bảo hồ sốt phơi bà đấy giật tệ nâng chưa bảo hồ sốt phơi bà đề về thẹt cướp cho một thả chỉ nẹ trô trông thò tức bố trô trông chạm thò cứ bà đề giật nâng bà đề về thẹt nộp ai biết tha theo miên nộp theo mẹ bà đề bản ná cứ chỉ nẹ bà đề bà thò cứ vị bà sả nà đã chia thọ từ tam thọ độ bỏ bệ ả đệ dạ bịa tha sa mây chế bạ đệ bản ná cứ chia nẹp bạ đệ bát vọt bạ đệ bát đó xóm của bịa tha ảnh hữu theo mây cha đệ nào cứ chia nẹp bạ đệ tam thọ chia bạ đệ đầy bịa tha sa căng ai chả đệ dạ cáng cử tôi bỏ lấy bây rồi chất sắp làm bầy về tế ả cha độ bọc luôn bịa tàng ọc chỉ đám thả nâng pháp chỉ biết sắp rạp ra chụp nốt nha nộp ai biết tha đòi xa hạ thó cứ đòi biết đáy miên hai miên cả biết tha miên pha để hạ cứ nâng sầm đầy thó thơ ao chánh chạp lục bàn lấy kia buôn rối hà sắp rạm biết tha pra mê chà rì dạ bán đò xa xa nạc pro mê chà rì dạ tàng ọc đai sắp cru đòi trai sĩ khà biết tha ất thị bán đò sầm rách prôm đòi sự đấy đầy đó không chiên chỉ đàm biết tha phay tắng đó sự đấy chầm rán đòi ẩm nái cả đò prôm đấy ạ phải nhì đối với ca chơ đi sử dụng kế biết tha vật tha đấy tăng sai tư đòi ẩm nái tăng mòm không chầm nái này tư nụt nụt biết tha đăng khía đòi chán đá vụ chun chán đằng cứ chạc lúc đòi ẩm nái ca trả đấng rộ bó mà hạ chuẩn biết thả krah nén bán đò đó sẽ đây chia rộ bó krah nén đòi ạ ca rạc cực dàng xua thả tớ krah nén dạng ná chơi thả krah nén đò rạp đài phụ tiêu đá nâng mần đúc rạc các lộ hời tôi bó lấy bây đôi chất sắp rạp buồn xong đáo sẽ đây thả đài phụ tiêu đá nâng mật độ, bà cóp đòi chiết nầy nẹ đấng tàng óc bà cát lọ hời lấy cái niếp buôn rối ha sắp ra mồi biết tha miên sức đầy khó khỏi tay cứ ọ hời bà đò miên bà phiết ra thá miên miên chật bạp tăng phi sắp ra tì bà bầy mộc nè ai bàn trách ông vò tha bỏ phân bà ông đo chùm ra nè lời đi xôm bà đò miên bà phiết ព្រះនិព្វានចុះសូមព្រះសុគតបរិនិព្វានចុះព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់ថាឥឡូវនេះតាំងពីថ្ងៃនេះអ្នកចូលប្រជាសក្តិឧស្សាហ៍ចុះចូលកុំធ្វើសក្តិព្យាយាមដើម្បីការបរិនិព្វានរបស់តថាគតឡើយលេខនេះ 539ព្រះអានន្ទសម្ដែងយកអាការៈយ៉ាងនោះ tớ bàn bồ tha trông đắc hơi bà lấy tha asachi đối chân này có miền tùng bò lấy 780 cột biết tha mà ha phu mì chà láo cư ca cầm rạc rồi bóc phèn đấy dạng thông tùng bò lấy 780 bán lưu tha kìa nốt mớ lô cơ thiết bàn nhộp nhỏ hơi biết tha cô sọc lại cứ thơ vơ ở các sạch đầy khách biết tha sko tập có bẩn lỡ loạn lứ cư sko đồ bọc tìa và đá có lón rụng bồn phliêng có cùng riêng sáng cùng riêng lấy bẩn tù đá mẩn bên về lia có chvài chvặt miên bia đài lúc ăn thị bài tháp phliêng có thẹp mối sọc bọ lấy cái nếp buôn rối há sắp rạm bầy bia tha trông thay ở tiến ni hai đôi bẩn đầy bán chìa trông thay ai miên nẹ khlan để dễ thả bệnh đỏ miên bệnh phía rồi miên đầy chốt tam khang khói rồi cuốn thả bệnh đỏ miên cho bệnh ổng tớp trong đắc ảy dụ sòng khá bố sĩ đầy khai chơi thả ảo các rồi bỏ miên lúc chỗ cổng miên xâm rạp nẹ khai mệnh bán ổ tiền tề bố đỉnh nó tớp trong khai ổ tiên bệnh hết đáy bằng chanh chanh mốc bố cầm láng bày tệ lấy kia buôn rối ha sắp rạm bày trong bệnh ổ tiên nụ chúng mua thao và thốt đại bệnh thiệp bố trời bệnh
trời cầm nót hơi đói sự đấy chia vật thốt và chạc sông bấy đó sổ nọ nâng cho chọ chịa đám đàng ọc vật thốt thiếp nút cửa vấy cử ca má vẹ chả đạ cầm tục vô lấy bầy đối bách dập mũi bắt thị bát thịt sáng chốt tì bạp bì bà vá lò vẹ tì mũi tò đái cho một thà mình biết vật thốt thiếp rút mình biết vật thốt đái thiếp bán rứ vật thốt đại thiếp bán cứ vật thốt đại đôi khi rồi bóc vật thốt nục bạn đó lúc kỳ dạ cảm dáng đỏ tế bệnh miền vật thốt đại bệnh biến ở vầy thiệp bản nốt cứ ở vầy cứ mê hát kẻ tác cảm mà giang tiết vật thốt đại chia ca má vệ trả rạ nâng rù pa vệ trả rạ chia vật thốt thiệp bản vật thốt đại chia à rù pa vệ trả rạ chia vật thốt đại thiếp mệnh bản vật thốt đại biết bị bạc tách chia vật thốt đại thiệp bản vật thốt đại biết bị bạc trả rạ chia vật thốt đại thiếp mệnh bản việc tha sam phèo vắng cư chỉ hết để cả cát rồi bóc sát tèm nô à thì bài thả thơ áo chìa đông thơ áo chìa cổng nô việc tha phèo vẽ song khá ráng cứ đường xong để cá láng tiệt việc tha bán đặt chênh hỡi cứ bằng chênh hỡi việc tha một ní cứ một ní tay chìa bếp bột việc tha trách ở hai khổng khẳng khổng cứ nhạc trách ở khẳng khổng giang sát rộng một việc tha biến chất tạm bóm cứ nhạc tăng bóm đôi ổng nái ô bà cha ra sà ma thị nâng áp bà ná sà ma thị việc tha bán tùm lì hái đôi cro cứ bán tùm lì đôi nhạc tùm lì cro việc tha cát khổng khổng cứ kể lê lại cát khổng khổng sẽ kể đầy nít miễn bịa tùm bó lấy bê đôi bát sập bí khổng át thạc cả thả phía tì xàm sắp rạm bì à thì bài thái trung đạo và thô đáy bán cho mô thả xóm hộp bố át thá miên bị bạc cho mô thả phổ vẹt xóm khá bố át thá chỉ cứ đương tắc tay hộp nâng cho mô thả trung đạo lô kỳ dạ cám bố cư và thô đại thiếp bán nâng thiếp mặt bàn trung bán tùm đi kể lệ đại cát khổng khốn đôi nhẹ cho bằng thống khổng sống cơ điêm tùm đi cỏ nâng trung chỉ nhẹ trái đó khnông khang khnông trung chỉ nẹt miên bệ hạ được tới đồng có mỏm hời mà giang tiết bị tha tổ lén bài tha lăng cọ bàn bán đo trung lăng cứ trung bị cha là ná bị tha vật thóc đại lăng mặt bán nâng ca cài prom bán đo nập biến nập phục bị tha thọ đại tạ tay phục bán đo cắm đá áo đo phục bị tha một lý trung bán đã hỏi cứ bẹp bút một lý trung bán lăng đòi đấy chỉ đám thà khăn pram mình tiền sẽ đấy rồi lút khăn pram bán o rồi lý chia được tiền chia được bỏ tiếng trung khơi tốt nồng phục nâng khơi an thì xong nồng bẹp được tiền hỏi trung bán bắt tua tạ tay phục đã chỉ được cô rồi bỏ khăn buồn chênh đói ở đây giờ bẹp để cắt bị càng o cắm đáy trả tốt dạng này thà bảo vệ tớ đảm bấy ọ cảm cứ phổ vẹn xoắn khá dạng nà tốt bó lấy bây rối bát sập bầy trông trách ọ khẳng nóng miết bà hà rực tế tặng mòm bán trông tùm dê hơi nơi sầm nánh cứ kể lấy đại cát nóng khốn đốt nẹ cho băng nẹ thông tùm dê cỏ đồ chân ọ bật mên bà đòm miết bà phía ọng đô trông bán tùm dê kể lấy tặng ọ đáy rùa bật chóng át tập hiếp tăng nơi đối tỷ hiền thông tùm đề cỏ đói cầm lăng xa mặt thạ nâng vị phát xa nà bà hâm tăng vị phái kháng đá ấm dạng đi cứ trung trầy ổ khổng cai đói ổng nách vị phát xa nà trung chỉ nét rừng mòm đói ổng nách xa mặt thạ nâng bàn trung tùm đề kể lệ đáy bàn cho một thả sang khuôn bru sang ở các kháng khổng khuôn trung nâng bru mần biên kể lệ tớp chú mô thà trúng lẹ cắm, đói cả lẹ kẻ lẹ giang đi cư cắm. Chú mô thà đã trở tạ cho hỏi, bố trúng mật vô oi bật tỏ chộp. Xâm rạp nẹ lẹ kẻ lẹ bàn hỏi đầy chú mô thà, sẽ đây khách mật biến bố đôi chân ốc. Tớp trúng chia bậc cố mật khách lời, trúng đã ảy dụ sòn khả hỏi, nâng có bây chiếp thà trúng bật lơ bè ổ tiền. Đàm bây trúng oi đăng phiếp chia bậc cố, mình khai phóng được này chóp át thạc cả thái chê tì dạ sô tì đọc chóp bà vã vẹ tì mũi ạ nụ mô tẹ nì tù bó lên bây rối bách sập buồn bà xa tì cam bạ vẹ nạ vẹ tì bì lệch điếp buồn rối học sập át thạc cả thái bọc bẹ sô tì mũi biệt đám thạc
អតិលៃណោប្រែថាមន្ទូថយពេកនិងជាច្បាស់ខាងមុខក្នុងសោតទី ពាក្យថាអាស្រ័យហើយធ្វើឲ្យជាទីពឹងអាស្រ័យសម្ដៅសេចក្តីថាធ្វើឲ្យធំក្រៃលែងរឿងតតែងដែលជាសេចក្តីព្យាយាមឈ្មោះថាប្រធានសង្ខារពាក្យនេះជាឈ្មោះរបស់សេចក្តីព្យាយាមដែលហៅឈ្មោះថាសេចក្តីព្យាយាមប្រពៃតែធ្វើនេតិបុត្យយ៉ាងតពលេខ385ឲ្យសម្រេចសេចក្តីពេញចិត្តក្នុងពាក្យជាដើមថា ឯតេអាយ៉ាងចឆន្ទោជាឆន្ទៈសមាធិប្រកបដោយឆន្ទៈនិងប្រធានសង្ខារសូម្បីប្រធានសង្ខារក៏ប្រកបដោយឆន្ទៈនិងសមាធិព្រោះដូច្នោះទើបទ្រង់រួមធម៌ទាំងអស់នោះចូលគ្នាហើយត្រាស់ថាម្ដីលភិក្ខុទាំងឡាយនេះហៅថាអធិបាទដែលប្រកបដោយឆន្ទៈសមាធិនិងប្រធានសង្ខារចំណែកអធិបាទ ដែលវិភាំងត្រាស់ដល់ធរដែលមិនមានរូបសេះសល់ដែលប្រកបដោយធរនេះដោយនេះជាដើមថាវេទនាខណ្ឌរបស់អ្នកដូច្នោះណាថាជាអធិបាទម្យ៉ាងទៀតធរទាំង 3 យ៉ាងទាំងរិទ្ធទាំងផ្លូវឲ្យដល់រិទ្ធយ៉ាងណាពិតមែនកាលចម្រើនឆន្ទៈឆន្ទៈក៏រមែងឈ្មោះថាជារិទ្ធ សមាធិនិងប្រធានសង្ខារក៏រមែងឈ្មោះថាជាផ្លូវឲ្យដល់រិទ្ធការចម្រើនសមាធិសមាធិក៏រមែងឈ្មោះថាជារិទ្ធឆន្ទៈនិងប្រធានសង្ខារក៏រមែងคล้ายជាផ្លូវឲ្យដល់រិទ្ធនៃសមាធិកាលចម្រើនប្រធានសង្ខារប្រធានសង្ខារក៏คล้ายជារិទ្ធឆន្ទៈនិងសមាធិក៏នឹងคล้ายជាផ្លូវឲ្យរិទ្ធនៃប្រធានសង្ខារព្រោះកាលធរដែលប្រកប រោមគ្នាសម្រេចក្នុងធម៌យ៉ាងសូម្បីអត់ធម៌ដែលសេះសល់ក៏ទពលេខ386រមែងសម្រេចដូចគ្នាម្យ៉ាងទៀតក៏បីជ្រាបសេចក្តីដែលធម៌ទាំងនេះជាអធិបាទសូម្បីដោយអំណាចសេចក្តីជាចំណែកខាងដើមរបស់ធម៌នោះនោះពិតមែនឈានទី 1 ឈ្មោះថាជាផ្លូវឲ្យដល់រិទ្ធតាមន័យនេះទៅដល់រាបដល់នេវសញ្ញានេះសញ្ញាយតនៈប្រាំពីការសំដែងរិទ្ធទៅដល់រាបដល់អភិញ្ញាគឺផ្នែកទឹកហើយនាំយកន័យនេះទៅប្រើបានតាំងពីសោតាបត្តិមៈដល់រាបដល់អរហត្តមៈសូម្បីក្នុងអធិបាទដែលសេះសល់ក៏ទំនងនេះតែសម្រាប់លោកខ្លះ ពលថាឆន្ទៈដែលនៅមិនសម្រេចជាអធិបាទក្នុងករណីនេះដើម្បីជាការយោមយីវិទ្យារបស់លោកទាំងនោះយើងមានពាក្យឈ្មោះថាអុត្តរៈចលៈវិរៈដែលមកក្នុងអភិធម្មថាអធិបាទមានបួនយ៉ាងគឺឆន្ទតិបាទវិរិយតិបាទចិត្តតិបាទវិមាំងសតិបាទក្នុងអធិបាទបួននោះឆន្ទតិ បាទដោយម្ដេចភិក្ខុក្នុងធម៌វិន័យនេះសម័យណាចម្រើនលោកកុត្តរៈឈានដែលនាំចេញចាកទុកដែលឲ្យដល់ការអស់ទៅនៃទុកស្ងាត់ចាកកាមទាំងឡាយបានហើយទពលេខ385ដើម្បីសម្រេចជាន់ទី 1សម្រាប់លះសេចក្តីឃើញខុសលោកចូលហើយចូលដល់ឈានទី 1ដែលបដិបត្តិលំបាកនិងបានយឺតហើយនៅក្នុងសម័យនោះសេចក្តីពេញចិត្ត ភាពជាអ្នកពេញចិត្តសេចក្តីចង់ធ្វើសេចក្តីឆ្លៀសវាងវៃសេចក្តីប្រាថ្នាធម៌យ៉ាងនេះយើងហៅថាអធិបាទគឺសេចក្តីពេញចិត្តធម៌ដែលសល់ប្រកបចូលនឹងអធិបាទគឺសេចក្តីពេញចិត្តតែអធិបាទទាំងនេះមកហើយដោយអំណាចលោកកុត្តរៈប៉ុណ្ណោះក្នុងអធិបាទបួននោះ ព្រះរដ្ឋបាលថែធ្វើសេចក្តីពេញចិត្តឲ្យជាធុរៈហើយទើបយ៉ាងលោកកុត្តរៈធម៌ឲ្យកើតបានព្រះសោណថែរៈធ្វើសេចក្តីព្យាយាមឲ្យជាធុរៈព្រះសយ្យមភូតថែធ្វើសេចក្តីយកចិត្តដាក់ឲ្យជាធុរៈព្រះមោឃរិយៈអ្នកមានអាយុធ្វើសេចក្តី
bị chà là ná rộng hai phao ao chia thủ rẻ. Đói bà cá đổi chân này không ất thị bạc buồn nốt. Đối ca côn à mát buồn nẹ. Bà thân đồng này cho tớ à sài bà rì chía mà nẹ. Cá sẽ đây bên chất không cá bỏng rờ. Đấng bà rì chía sài rộng bọc bà rì chía. Nâng sẽ đây bên bà rì chía hạt tí. Rộng bọc bà rì chía tớ bà tèm bì thay nâng bì dục vừa ai. ព្រះរាជាប្រោសតពលៃ338ប្រានហើយក៏ទទួលតំណែងយ៉ាងណាក៏បីជ្រាបអ្នកឲ្យលោកកតរៈធរកើតបានឲ្យឆានតៈធរៈយ៉ាងនោះតែម្នាក់ទៀតមិនអាចបម្រើរាល់រាល់ថ្ងៃបានទើបគិតថាការកើតសេចក្តីចាំបាច់ឡើងយើងនឹងបម្រើដរាបដល់អស់សមត្ថភាពការជាដែនកម្រើកត្រូវព្រះរាជាបញ្ជូនទៅ ហើយក៏បង្ក្រាបសត្រូវអស់អំពីសមត្ថភាពបានទទួលតំណែងអ្នកនោះយ៉ាងណាក៏បីជ្រាបអ្នកដែលឲ្យលោកកតរៈធរកើតបានព្រោះវិរិយៈធរៈយ៉ាងនោះម្នាក់ទៀតគិតថាការទទួលប្រើរាល់ថ្ងៃក្តីការយកដើមទ្រូងរងលំពេងនិងកូនសជាភិរៈដោយពិតយើងនឹងបម្រើដោយកម្លាំងមុនហើយក៏វឹកហាត់វិជាក្នុងការគ្រប់គ្រង ធ្វើឲ្យព្រះរាជាប្រោសប្រានដោយការចាត់ចែងមុនសេចក្តីដឹងដរាបបានទទួលតំណែងបុគ្គលនោះយ៉ាងណាក៏បីជ្រាបអ្នកដែលឲ្យលោកកតរៈធរកើតបានដោយចិត្តធុរៈការយកចិត្តទុកដាក់យ៉ាងនោះម្នាក់ទៀតគិតថាការទទួលបម្រើជាដើមនឹងមានប្រយោជន៍អ្វីទុពលេខ338ធម្មតាពួកព្រះរាជា រមែងប្រទៀនដំណែងដល់អ្នកសម្បូរដោយជាតិកូនអ្នកល្អការប្រទៀនដល់អ្នកដូច្នោះក៏នឹងប្រទៀនដល់យើងអាស្រ័យសេចក្តីដល់ព្រមដល់ជាតិប៉ុណ្ណោះក៏បានទទួលឋានន្តរៈយ៉ាងណាក៏បីជ្រាបអ្នកដែលអធិស្ស្រ័យសេចក្តីពិតពិចារណារិះគិតរកហេតុផលសុតសុតហើយធ្វើឲ្យកើតលោកកតរៈធម៌ដោយវិមង្សាធរៈយ៉ាងនោះក្នុងសោតនេះ ត្រង់សម្ដែងអធិដែលមានវិវត្តដាក់ជាបាទដោយដែលពលមកនេះចប់អត្ថកថាឆន្ទៈសោតទី3សូមអនុមោទនីតពលេខ390កៅសិបគត់លេខនេះ490អត្ថកថាមោគលានសោតទី4អ្នករវើរវាយជាប្រក្រតីគឺ អ្នកមានចិត្តញាប់ញ័រឈ្មោះថាជាអ្នករវើរវាយពិតមែនចិត្តរមែងញាប់ញ័រក្នុងអារម្មណ៍ម្យ៉ាងដោយអុតថេជៈដូចជាទង់ត្រូវខ្យល់បក់ដូច្នោះពាក្យថាងើយឡើងគឺខ្លួនប៉ោងមានពាក្យអធិប្បាយថាច្រើនប្រកាន់ខ្លួនដែលទទេពាក្យថារុជើបរុជោគឺប្រកបដោយសេចក្តីរុជើបរុជោក្នុងបាទចៃវរនិងគ្រឿងប្រដាប់ ជាដើមពាក្យថាមាត់រឹងគឺមាត់ខ្លាំងមានពាក្យអធិប្បាយថាមានពាក្យនិយាយខ្លាំងខ្លាំងពាក្យថាមានវាចារុយរាយគឺមិនស្រងប់មាត់ក៏បានដល់និយាយអស់មួយថ្ងៃខ្លះនិយាយពាក្យគ្មានប្រយោជន៍ខ្លះពាក្យថាមានស្មារតីវង្វេងគឺភ្លេចសេចក្តីរលឹកបាន ពាក្យថាមានចិត្តអណ្តែតអណ្តូងគឺមានចិត្តរសាត់ឡើងដោយសេចក្តីរវើរវាយដែលបានឱកាសព្រោះវាចាក់សមាធិពាក្យថាតពលេខ379មានឥន្ទ្រីគ្រប់គ្រងមិនបានគឺមិនសង្រួមឥន្ទ្រីលេខនេះ479ពាក្យថាសំដែងរិទ្ធគឺចូលអបោកសិនចេញហើយអធិប្បាយចំណែកនៃផែនដីដែលប្រាសាទតាំងនៅថាចូលជាទឹកហោះឡើងអាកាសមានប្រាសាទតាំងនៅលើផ្ទៃទឹកហើយយកម្រាមមេជើងគឺទៅមកលេខនេះ 479ពាក្យថាមានរឹសជ្រៅគឺរណ្ដៅជ្រៅសំដៅសេចក្តីថាកប់ចូលទៅខាងកាន់ចំណែកផែនដីដ៏ជ្រៅពាក្យថាកប់ទុកល្អហើយគឺដែលកប់ចុះទៅយ៉ាងល្អគឺបោះសសរតាំងទុកយ៉ាងល្អក្នុងសោតនេះទ្រង់សម្ដែងអត្ថិដែលមានអភិញ្ញាជាបាទ
chấp át thác át thám vô cử liên là số tỷ buồn sống ác nục mô tệ nì. Tụ bó lấy bây rồi các sập bì lấy cái niếp buồn rối bát sắp bàm mối át thác át thác priêm mà nạ số tỷ bàm bía thác đạm bày lét chản tệ cứ đạm bày lét sẽ cái đấy bình chất đáy bán đo toàn hà sống bấy khả thông sổ ní co sầm đáy ất thí đáy miên bị vật đạc chia bản chấp át thác át thác priêm mà nạ số tỷ bàm át nục mô tệ nì. Lấy cái điếp buồn rồi cao sắp rạm buồn át thác cả thác tê sân à sâu tìm rạm buồn phía tham bà điếp bị khổ chẳng lái mẹ ai nà xâm đai dốc chạy tốt thể chiến đại miết áp phấy nhì chị bạn chóp át thác cả thác tê sân à sâu tìm rạm buồn át nục mô tệ nì tục bó lấy bây rồi cao sắp bầy lấy cái điếp rạm rồi bầy át thác cả thác bị phán cái sâu tìm đọc rồng phía tham bà cóp nói xì cái đấy chưa chỉ là ổn nì thì khâu cao bằng đốt sẽ đáy bình chật áo cao làng hỡi ông côi dục chất đắc trong buộc cam mặt thán về lúc lúc miên ạ cả rã rúa như riêng tổng chật lúc đằng tha ạ cả rã rúa như riêng tổng chật dương cử dục phây nông ạ bái một rốt sống cót chật thôi ở cao sẽ đáy bình chất làng một tiền hỡi tăng chật thôi cam mặt thán cử điện nốt lúc cao miên ạ cả rã rúa như riêng tổng chất tiền lúc còn lướt dốc phây không áp bái mốc rộp xong còn chật tiệt bẩn đốt sẽ đấy bình chất ở cát làng hỡi có mà nhạc sẽ cả ra cam mặt thán đối bưu một đi sẽ đấy bình chất rộp bỏ lúc cho một tha rộp mến và có đôi sẽ đấy chưa rộp ngụ rộp xong còn đôi bỏ cát đôi chân này lấy cái niếp rám rồi buồn biết tha xăm phải dốt đôi sẽ đấy chưa rộp rộng mộ chìa biết đáy trái chùm lúc biệt thá và có đôi sức đấy chưa chỉ là ốc nộp ảnh. Tục vô lấy bê rồi cao sơ buồn sở rạp thạc và ca sẽ thấy ạp thạc cả thả sổ tốt là bảy đỏ sang giót ta nị cài mà há viê đồ vẹ rộng biết thá và có đôi ốt thẻ chạm ní cứ cao thơ sức đấy bình chất ở các làng hời có ổng côi tăng chất thơ cam mặt thán phế nốt chất lúc thẹt từ khổng sức đầy đồ vơ đồ vế lúc mốt đồng phân đọc quân bạc bụt bạc thó nâng bạc xong thơ chất ở rí rí áo trầy ổ thơ ở cua đo cả nghề hời nhang sức đầy bình chất ở các làng thơ mấy tiệt hơi có bị cha rả ná cam mặt thán kìa nốt chất rộ bỏ lúc cổ thẹt từ khổng sự đấy đối với đối với tiết lô co mốc đồng phân đo côn vẹt bột vẹt thó nâng vẹt sọng tiết thôi chất ở rỉ rỉ ở trái đó bằng đốt sự đấy bình chất ở cát là thầm mây hái co bị cha đà ná ca mặt thàn vô hai nốt sự đấy bình chất đồng bỏ lô co đồng mến mua thàn và co đôi sự đấy đối với đối với vô trừ sự đấy đối với đối với cơ đồ sẵn cọt đói bà cá đối này lấy cái nếp prám rồi prám không biết thà và co đôi thấy là một thẻ nít thì khổ thua sự đầy bình chất ở các làng hơi có ổng côi tăng chất nơi thua cam mặt thán về đốt sự đầy ngủ ngối ngột ngột có các làng đo lột lột chiếc bản thá thấy là một thẻ các làng đo dường hơi có dốt tức một điện một tiếng sắp trở chia tuần tinh thoa đai chùm điến đói xùm lấy khẳng khẳng tục bó lấy mấy đôi cây sập rảm ở thị ba tệ sẵn cho tì bàm bì bà xa tệ căm bà nạ vẹ tì bì rứ mà đẹp xì kà rạc à lâu cả sẵn nhà đại căn dốc tục ca bì bì thang ấy bọn tô bóng thay đềm bật thẻ chảnh từ hơi nhắn xì kà đây bên chất ở cả làng tiết nơi bì chà rà ná căm mặt thán bì đốt thay đềm bật thẻ cả làng đó lột tiệt lốt có bọn tô bóng thay đềm bật thẻ nộp chảnh từ tiệt tạm đây đại bù hơi nộp ảnh thưa sự đây bình chất ở các làng thầm ấy hãy nơi bị trả lời ná cam mặt thàn bố hại ní sự đây bình chất được bỏ lộn tớp cho một thàn bà có đôi thay nằm mật thẻ bố thay nằm mật thẻ cớp xong có đôi bà cá đôi chân này lấy cái niếp bàm rối bàm mũi không bị thàn rồi vơ rồi vĩ ní có vì khó cao thưa sự đây bình chất ở các làng hỡi có nơi ổng côi bị trả lời ná cam mặt thàn bề đốt chất được bỏ lô có rồi vừa được với từ không ả rộm cứ cá mà quần lô bàn đằng thả chất dương rồi vừa được với tới khang cào hỏi có một đồng phân kích đó ạ nát mẹ tắc kẹ sốt tế và tu tờ sốt vì liếm mẹ sốt nâng ả nát kẹ tắc phải dạ sốt chía tạo dốt tờ sốt
mốc chỉ kêu cướp sừng cọt chết thưa ơi cua đò cả nghĩa bận đốt sự đây bên chết ở cả lá một tiết hới có vô cam mặt hàn kia nốt chất được bỏ lô co đủ vớ đủ vế từ tiền lô có cướp sừng cọt chết tụ bỏ lấy bày đói cao sấp làm mồi đói ai à nhà cứ bẹt sâu thưa ở đó cả nghĩa bận đốt sự đây bên chất ao cả lá một tiền hai co bị chà là ná cam mặt thán pro hai tí sự đấy bình chất được bỏ lốp tớp cho một tháng và rốt ca mà còn bàm kháng cào hái chia rồi bỏ rồi vơ được viết từ tám rồi sát từ tám rồi lấy lắm từ đó sự đấy trẻ đi không cảm đói bỏ cá đổi chân này lấy cái nếp bàm rồi bàm phí không biết thả cá muôn nhạc ná cá đói có dáng nụ có bây chứ điếp muôn nừng cá đói đói ổng nai cam mà thảm khá đói ổng nai tì xin à khá giáng là không rương cam mặt thàn muốn cả tăng ngôn lấy cam mặt thán cho một thả cá muốn à ra hát cho một thả cá còi không ngừng đâu thì khâu ná và cản dốc mua lực cam mặt thàn tục ngóm hai to tiền kia sẽ đây thu thói được bỏ chật không thẳng nặng đang bàm giáng miên sẽ đây thu thói về chỉ đám mà nửa như đi không thẳng nặng đang buồn xôn bay tài mùi đôi tùm cố cho chay ra cả nghĩa đó ra bán rứa đôi bột chờ buồn trùng chết chỗ từ vì cha là na song khá chẳng lái rồi mấy xâm rách bè à ra hạt vì khó xôm bây đi có rồi mấy mình đắng thả muốn dạng ná cái đói có dạng luôn ní chia muôn nâng cái đói đói ổng nái cam mặt thàn chùm nái đe vô ổng phí ổng nái tôi bố lấy bây đôi cáo sắp rằm bì tê xin ná sọ cho một tháng một khô không có ba cho một tháng rồi có nông rương cho tệ tân tệ tôn nâng tê xin ná cá sống đây nụ vì khẩu ná tao mòm có nông sọ chẳng lại hái còn nót sọ chỉ đám đói ổng nái bò nâng sọ tháng chỉ đám mình cho nông thả ná chẳng bốn chán nhắn phiêu vừa đi ở đó mắt thả lộng càng sau bấy vì khẩu ní có đồ mấy cho một tháng một dạng ná cái đói có dáng nụ đài có bây chí điếp sức đây muốn nâng cỏi đói ổng nai tì xin á muốn đại bố mốt nì biết nì thả cỏi dạng ná muốn có dạng nô chỉ biết đáy prai chùm nô khní rồi bó nấy muốn nụ ảnh lời khní pram rối pram bảy biết thả cỏi dạng ná lơ có dạng nô cỏi dạng ná lơ có dạng nô nế có bây chí điếp đói ổng nai xảy ra bố hai nô ảnh bệnh đó miên tập phía từ trá thả khẳng lỡ tăng bị bạc chương là một cao hàng cao tăng bị trồng sọ cho tới được chứ này các đông cả đàn này nốt vì khẩu này nhàng phiêu vừa đi ở đó đói ẩm nái à cả ra xam sập bì tăng bị bạc chương là tới đó ráp đó trống sọ rứ đói ẩm nái chân tăng bị chân cầm nát trong một phút xâm ráp rồi bỏ một điểm chương là tới đó ráp đó lửa đi xảy xạ tăng bị chân lửa đi tôi bỏ lấy bây rồi cao sắp rạm bầy xây xác cho tới đồ ráp đồ chân trong bóng phót đồ bó mà điểm trường mân miền cho nông thả nạc đẹp bốn xông ấy tẩy mối bị khẩu ní rồi mấy chú mô tha miền xảy nha khẳng lứa giang ná khẳng cao có giang nục khẳng cao có giang ná khẳng lứa có giang nục tài lấy cái điếp rạm rối rạm bốn bịa thả đói à cà rạ bụ ná cư đói chậm nay bụ ná bịa thả đòi phết bụ ná cứ đói trông trí bụ nà tuyết thạc đói niềm mất bụ nà cứ đói lẽ khả nạ đáy bà cót bụ nà lời khía pram rối đọc tuyết thạc à lâu cà sảnh nhá xa kẻ hệ ta hảo tệ rải thá miên à lâu cà sảnh nhá cán dốc lộ hời sự đây thạc bị khổ nà ổng côi tròn liền hới ngốc dục chất đạ chậm buông à lâu cà sảnh nhá kia khắc bất phânê kia khắc có bạc phânê khả nạ đài lôc xông bấy những bật phânêch rút có đồ mây bà cót đôi khía tay mì giang đôi cà lôc cổng phung bài phânêch cổ lấy mờ nụt chú mô thả à lâu cả sảnh nhà bán cà thai xông bấy biệt thả tự viê sảnh nhà có chìa chú mô đồ bò à lâu cả sảnh nhà nụt đài có bòn tay thả à lâu cả sảnh nhà đài cà lạc nơi khóng bể dục đồ mây chú mô thả càn dốc lọ hời xong bây biết thái chỉ cá tặng mồm là ổ hỡi tôi bỏ lấy bây đối cao sắp rạm buồn còn chú mua thái xâm ra bái chụp nút bót đáng nụt đại biết thái
đá tăng mòm lõ hời bán đo tăng mòm bán dạng lõ cư hào thà mua tăng tốc đòi lõ à lâu cả sài nhá sẽ đây sống có tháp từ xoán nộp tối sẽ đây có kết cư sẽ đây sống có bởi phép để cánh dốc tốc hơi giang lõ nộp ảnh mà giang tiết thì khẩu ná bật tổ bóng thấy nằm mật thẹ bán đôi bình lứ bằng đốc sẽ đây bình chật ở cát làng hơi mà nhạc sẽ cả rã ca mặt hàn sẽ đây sống có thá bật lứ phử xoáng sổ vây khả đồng phép ngay bởi bóp thì khẩu nốt có chú mốt thả chỉ cá càng dốc tốc lõ hơi chỉ cá tăng mòm tốc lõ hơi vân tha nâng chìa bê dốc rứ về thái cỏ đòi thì khó pra bần lư bần tố bóng thay là mật thẻ bán hai mà nhạc sĩ cả rắc ca mặt hán sẽ đây sống cỏ để cắt lan con ông bần lư đai pra chỉ cứ mật tố bóng thay là mật thẻ nốt có cho một thà chỉ cá càng dốc tốt lò hời đòi bật so mấy con ông ất thị ban miền bình dạ chỉ đám có tổng thống này ảnh con ông bật sốt đi trong sầm náy ất thị sầm ráp chỉ ban อภิเยตังประมวยประกาศจบอัฏฐกถาวิเพียงกสติ10จบอัฏฐกถาปาสาตกรรมบรรณเวติปีอนุโมตินีตุปโปเลข401กฎอายะหอกุละเวติ3เลขที่530ปีอัฏฐกถาอายะหอกุละโสติปีปีธาได้ประกอบด้วยมหาพุทธรูปบุญนี้ คือสำหรับมกปีมหาพุทธรูปแต่งบุญนี้สมัยชีพเพรียชีโรบอทงุนก็อย่างนี้เลยคือปรามด้วยสามสิบปีเปียธาเอามาเตะปลายธาโรเมจำใจละโมงคือโรเมจอาจบอทนี้ชีบอทได้เหมือนเส้นคืนนองพุทธวจนะคือประไตรไม่ดอกเลยคือปรามด้วยสามสิบปีเปียธาโรเมตั้งสมัยกายตุกขนมเช็ดบ้านดอ การโยกกายหมกตุกขนมเช็ดคือเทวอ้อยอาศัยเช็ดบรรจุนตึกขนมกระเตะระบบเช็ดได้ชมุดถ่ายเช็ดสมได้โยกมหากระตะเช็ดกาเตอระบบกระเตะในเช็ดระเบียงเชียระบบสร้างระหะด้อยเปียระเบียงตั้งสมไปเช็ดตุกขนมกายบานด้อนเลือกโยกเช็ดหมกตุกขนมกายคือเทวอ้อยอาศัยกายบรรจุนตึกขนมกระเตะระบบกาย การจัดการสมุทรกายการเติร์ดบกเตในกายเจริญวัตรยืดเปียธาสุขะสัญญาหนึ่งและหกสัญญาสมดังดอนตัวเลขบุญร้อยมวยอธิบัติสั่งยศตีปรังปีอาหยาวกุละเวทีใบต่อการอ่านทอดไงในทัดตะตรงไงปวดล็อกไอ้แค่เมื่อเกษตรชั้นจุดตัวสระพุทธศักราชปีป้อนปรามร้อยหกสมบูรณ์เติร์ดหนึ่งไงตีมาภัยปรามไข วิจิกาชนามปีปอนมาเผยสัญญาเด็กการปรบหนึ่งอ่ะเผยเจ็ดปัดเมตสัญญาหนุบรูปประกอบร้อยสกสงบเติบชมุทาสกสัญญาหนึ่งรูปมันเบี้ยงการประพฤติบังไอบังอ้องเกิดเลยเติบชมุทาและหุสัญญาเลยเรียบปรามร้อยสามสบุญเปียธาดมได้ได้ดดเลิกเนื้อบุตรไงดมเมยสราเจียมประกระไดสกิริธาก็ดมได้ดู ตรึมนุษย์ปีใบเนี่ยช่วยเหนือเลือกตักน้องจังกรานตักเชียงได้ตรึมดดเนื้อหรือหดอ้อมหมดไงเชี่ยวเท่าได้ตื้อเชี่ยวมวยเคลียดดังขยอลปลุกเพลิงแต่ตักโจตื้อตามประหองนั่งปลุกขยอลเชี่ยวบ่ได้ตื้อเชี่ยวมวยเคลียดดังจมหายกระดาวนั่งเชี่ยวบ่ได้ตื้อเชี่ยวมวยเคลียดดังเพลิงอย่างนี้เติบคลายเชี่ยวบ่สราว เชียงได้ยกจากดอกเก็บถมหมกเก็บจับเวียในคางมวยตลอดเติมหมกเลือกล่างยกเชิงหมกขังกร้าวอย่างนั้นกายระบบสถานกุศลก็อยากโนกรวมไปต้นดังสองกู้ต่อกลางเงี้ยเชียงได้ดังกัดเวียเชียกับนัดโต้กับนัดถมหนึ่งยกเหนือยั่วหมกดำเทือกเส้นร้อยรูปบุญจุลเวียเจียตาบ้านอย่างนั้น ขนมประสดนี้ตรงสมัยกาไพร่ไพร่รัดอย่างโนจอบอัฏฐกถาอายาวกุละโสติปีสมอนุโมตินีตัวเลขบุญรวยปีขนมอัฏฐกถาสตอนนับใบดอกเพียติสามสับปรำปีอัฏฐกถาพิเคราะห์สดเถกะโสขนมพิเคราะห์สดเถกะโสตรงตรัสรัดได้เมียนบิวัตนะจีบาทจอบอัฏฐกถาพิเคราะห์สดเถกะโสติใบ
nụ mô tệ đi à thác cả thác và thông mà phó là sốt chỉ đảm tỷ buồn trong và thông mà phó là sốt tỷ buồn và giảng lúc mà giang tiết tăng bị phó vì chỉ đảm tới trung sập đáy ảnh thị bát đáy lê lọc khỉ cốc nông cả bốn trung sập đáy bốc bộ phía nông phó tăng bảm bí bốn sâu tiết miên sâu tiên bảm bí chỉ đảm còn miên tầm đông đôi đại bồ tốc nông cả bốn hai nụ ảnh chóp át thác át thác và thông mà phó là sâu tỷ bốn ạ nụ mô tệ ni át thác át thác mô của liên là sâu tỷ đá và sâu tỷ đọc mối đường tỷ đọc phí rung sầm đáy áp hết nhiệm là mối tục viết đại so các nông tin của đục quần lãnh miễn sự đây nghe dô tạng ọc chóp át thác át thác mô của liên là sâu tỷ đá chóp át thác át thác ai giao của lạ vẹt tỷ bấy chóp át thác át thác át thị bát tệ sàng giọt sống ạ nụ mô tệ ni tổ bố lấy 407, án rốt thét sàng giọt tìm rạm bầy, rồi hào cả tạo vẽ tìm mùi. Lấy kia pram rối chất sắp rạm mùi, án thác cả tháp và thông mẹ ra hào cả tạo sâu tìm mùi. Vịa thạp đáy bà rốt hơi, cư bình hơi có nông rạm sâu ní. Bố đôi sông khai có cư trung sầm lấy vị phát sản á, để ai đó thiếp chìa bà rõ hôn, nông xàm sắp rạm mùi thần nạ. Chóp át thác cả thác và thông mẹ ra hào cả tạ sốt tỷ mùi. Á nụ mô tệ ni. Át thác cả thác tụ tỷ giá ra hào cả tạ sốt tỷ bì. Còn ông ra hào cả tạ sốt tỷ bì trung sập tay bì bà sản ná. Đại ôi đo bè ả ra hát con ông đọc bì thần nạ. Chóp át thác cả thác tụ tỷ giá ra hào cả tạ sốt tỷ bì. Sốm á nụ mô tệ ni. Tụ bố lên 404. Lấy cái điếp ràm rối cao sập bấy. Át thác cả thác. Sốt tạ nụ sốt tỷ bầy. Biết tha áp hình nhé đọt thốm cư sự đấy chí áp hình nhé bà bồi. Rồng biết tha thó đang ạ cọ chế đám có bầy chiếp. Chiếp sự đấy tam bảo lấy đích thả chung mô tha. Thó đang ạ cọ đôi mà đấy. Cá cát lăng đầy chất đáy chí ạ có xó tăng đọc bì đích. Chỉ thó đang ạ cọ thó còn đá ta đôi mà đấy. Có xó rồng phụng bấy bị bác rồng phụng tạng bấy. Nâng rụp tạng ốc. Đang chia kể giá áp chia kết không phung tạng bấy, nì chia thó cẩn đà. Thó đai bật đất tác đôi bật đạch mẹ tạng bốn, đai chiêu bật thông, mần chốt tệ tồn xa mái nhập họ bốn, nập biến mùi tạng nì. Chia thó đai bật đất chóp át thác cả thá, sâu tà nụ sâu tỷ bầy, ạ nụ mô tệ nì. Tổ bố lấy bốn rồi bàm, ăn rút thẻ sàng giúp tì bàm bấy ra hao cả tạo vẽ tỷ mùi. Ả thác cả thác và thông mẹ căng đã cây sâu trịa tẩm. Lấy cái tiếp bàm rối cao sập bàm bịa thác. Nông căng đã cây vọt. Bấy nhiệt sập bát đói bẩn lá cư nông bấy khá nô thùm. Lấy cái tiếp bàm mùi rồi cột. Tạ thể dạ căng cây sâu tìm bàm mối. Lúc sập đầy thoa chỉ cướng nơi chiến định. Rồi bóp bà thề rạ đói bịa thác. Lúc mùi bọn này, bất mẹn bà thề rạ liền mốc bị bức bà lộng hỏi. Có mốc, rồi lực đòi bọn cắp, con ông ả tây tạng nâng ả nạ cột. Tại con ông bà chạy bọn một căn cần lốn, nơi ca rụng phân kịch mối, mùi chụp đuôn, mùi mơn chạc rộng và tôn hà. Khải dạ sâu tìm rằm phí sẽ đầy nghề vô tiếng ốc. Ai, chóp ả thạ cả thá bà thông mẹ căn đã cây sâu tìm bốn. Sốm ạ nụ mô tệ nì. Tổ bố lấy 406. Lấy nếp 602. Án thác án thác xạ lạ la kia rạ sốt. Biết thác khăn ông xạ lạ la kia. Cư khăn ông xạ lá bỏ xa lập chờ. Dốt đàm xa rõ sàng. Rứ khăn ông ạ kia đại biên chứ mốt đổi chân ông bố. Nơi chết thức biết đàm xa rõ. Khăn ông sốt đi trung sầm đáy bị phát xa cạ bộ cố. Bốm nâng bị phát xa nà. Chóp xạ lạ la kia rạ sâu tìm rạm bầy. Án nụ mô tệ nì. Lấy cái điếp rạm mùi rồi bạm. Án thác á thác âm bạp bà lị sâu tìm rạm buồn. Biết thác á sạc phì bìa chá xâm nào đó. Vì chá có buộc bổng phốt. Đáy bà lơ đó sẽ đáy chia bà rạ hón rồi bọc luôn. Biết đáy sao nông tì cực cần lấy. Miên sẽ đáy nghề vô tệ ngọt nụ ảnh. Chóp án thác cả thác âm bè ba lịch sâu tìm rạm bốn. Chóp rạ hào cả tạm vẹt tìm mùi. Sôm án nụ mô tệ nì. Tổ bố lấy 405 pì. Lấy cái điếp rạm mùi rối đọc bấy tụ tì dạ vẹt tìm pì. Rạ thay rạ bạc đình nhiên. Tô sập bố lình nhiên. Đời biệt chỉ đám thả nạ.
đáy sẽ đáy chia thả nạc có tốt sắp bố lệ nghiệt ní bộ sao vác miên rực tì miên chậm này khá tái xâm ra bà sắp bởi dụng bốt chẳng lái tốt sắp bố lệ nghiệt ní miên cực bò lệ bố đói à cả rạc cực dàng chóp à thác à thác à nô rốt thẻ sáng giốt ai gà thô vẹ tì mối à nụ mô tệ nì bà muốn chiên là sáng giốt chiên là sáng giốt miên sẽ đáy nghiê dư tiếng ốc nụ ái chóp trên là sẵn dụt sụp ác nụ mô tệ nì tụ bố lấy buôn rối bàm bấy tọp án áp ba là sẵn dụt ế cà thó mà vẽ tì mùi lấy kiếp tì bàm mùi thoa dạng ai chmô thà ai cà thò viện ná đai sao đái nâng cọp bấy bố khổ nông tì ní viện tiếng ốc nụ bán bố tục xâm rách hai khổ nông ổ tê đái bố ổng bí án áp ba là sạch tách ca mặt thàn trong vị xuất thì mẹ chóp ăn thật cả thả ai cả thóm mà sâu tì mối sống ạ nụ mô tệ nì tụi bó lấy buôn rối bạm buồn lấy nếp đó bạm bấy ăn thật cả thả ả rất thả sâu viết thả phía về thả nô cứ phía về thả nô bái thả bụ lô rồi mấy chậm rán rừ lấy nếp tì mà phải viết thả cá mà chẳng tệ sẽ cái đấy sở lạnh đái bạm lực tớ khăn ông cá mà cuộn bạm viết thả khăn ông thò chẳng lái tiếng đá chỉ khẳng nông nâng khẳng cao, bán đo bạc địch khác sành nhá khẳng nông thó cứ ai dạy tạo đắc đọc phí. Tiếng khẳng nông nâng khẳng cao, đại khuyông bệ ông cầm chất trình hới, bán đo sẽ đầy dòng co, đại bệ cóp đo sẽ đầy rồn lức đắng bạc tổng kịch. Rồi bán đoàn trình tức đòi trùm phúa đòi lọ, xâm thao sẽ đầy thát rực cắt đạch hời, đói bọt thả. Lúc rồi mây xâm đáy đó là nà kia bị mẹ rồi bọc luôn kriên nì. Cá nâng chừng ô đó bị phát xả ná nây ả hát tầm mẹ. Lúc từ phù biết chỉ đá âm thả. Khi ông bà miên sạch tay đó đằng hàm chết đồ chân này. Chóp á thác cả thác á rất thật sốt tì bà mùi. Sống á nụ mô tẹ nì. Tụi bó lấy buôn rồi đọc. Lấy cái điếp mà phải bấy á thác cả thác căm bè nát sốt tì bà mùi. Lúc xâm lạnh đó sẽ đầy nhọp nhò nụ ánh. Xông bấy đòi bì biệt thả sẽ đầy nhọp nhò rứa sẽ đầy ổn tế ổn tế. Chóp át thạc át thá căm bê nạ sốt tì bàm bì á nụ mô tệ nì. Lấy kiếp tì xàm sập át thạc át thá tì bạc sốt tì bàm bấy. Biệt thả nề vẹ mế ca dào bệ kê lạ mặt tệ lẹ chạc khẩu mị. Sẽ đầy thả đói tu tớ ca cầm phùng vừa cả nghĩa. Nông cam mặt thán giang lột tì, cái rồi mấy người họt khá, chạc khóc có rồi mấy lột bạc khá. Bất mẹn cá cầm phung thư cả nghĩa lòng thiết tốt cam mặt thán, cái rồi mấy lột bạc. Đối chứa to cả rã chắp đạc tốt nông, rương mà xin hái biệt biển. Cá cầm phung thư cả nghĩa nông cả sân lột cam mặt thán, chạc khóc có rồi lấy tư một. Rồi mấy người họt đối chứa to cả rã lệ chọc tư. Tại cao thư cả nghi không cắm mặt thẳng đi. Sa thủ, sa thủ. Phật thơ bồ đề sát khám rạ chiệt nhiết vật thọ nơi tu tiên bệnh đi chiệt này chạc công của chiệt đầm mũi. Chia tí sạc cả rạ, nâng chia tí rộp án, đó cùng cuộc. Xâm rạp về lý tôi bè bằng cùng giống bè cà rô na ạt mà tiếp. Bè còn bà mở cảnh nấu và nỉ ân tế sát bảnh nhá. Bà thiên nế ca mà vị thị sai xâm lệ bè bốt thật sát ná. Xôm nâng mát sát ca thoái bằng cùng lìa, nâng xôm chấm rán bổ lìa. Chuốc nê chia thầm mấy nơi thay sái, tám phê về lìa, nâng mong đỏ đài. Xôm ọ bè cùng. Nâng sông ỏ cùn, sông ác nụ mô tẹ nìa.